Цхьаболчу наха олу боху, ша хӀуъа лелийнехь, ша велча валли, шахӀадат далича велла ша. Иштта паргӀат ван мегар дац. «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة», аьлла, валли цо ла илаха иллаллах аьлла, хьан ялсамани чу гӀур ву аьлла. Иза Делан къинхетам бу. Цо аьллахь, иза ла илаха иллаллах даггара аьллахь, мел чӀогӀа цо къинош хьаьрчина, жоьжахати чохь массо а хенахь вуьсур вац иза. Я АллахӀа гечдина жоьжахати чу а ца вахча ваха а мега иза, я жоьжахати чу ваханчул тӀаьхьа ваха а мега иза. Ну, ялсамани чу гӀур ву иза ла илаха иллаллах цо аьллахь. Амма хьуна хаьа, ла илаха иллаллах эр ду дац, хьо мах тов хьалаьлча. Хьо АллахӀ Ӏехо гӀерташ ца ма хуьлу иза. «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Ийман диллина болу нах АллахӀа Ша нийса долу дош аларца цӀахь бо уьш боху, дуьнен чохь, эхартахь. Валли ийман диллина болу нах. Хьо ийман лелош валахь, ийман бохург деш валахь, хьо ламаз, марха, АллахӀа тӀедиллина хӀумнаш кхочушдеш. Амма хьо ма тов хьо лела а лелаш, валли ас шахӀадат аьлча ваьлла со, хьуна хаа, хьоьга алур ма дац иза. Хьо, «من عاش على شيء مات عليه», олуш ду Ӏилманхоша. Ша ваьхначу тӀехь стаг валар а хуьлу. Къаьркъа муьлш лелахь, хьо къаьркъа муьлш вала там бу хьо. Риба лелош ваьхнехь, хьо риба тӀехь лийр ву хьо. Хьоьга ла илаха иллаллах алур дац хьоьга. АллахӀа хьоьга олуьйтур дац иза. Иштта лелаш валахь. Ийман къовл вал Ӏамал ма ду. Ийман маттехь алар ду, даг чохь хьо тешар ду, Ӏамалшца билгал гучудаккхар ду. Хьо ийман дина валахьара, хьан ийман хьан дегӀан меженашца гучудоккхур дара.